Loron di'ak haksolok ba maluk telespetadór sira hotu GMN TV nian, ne'ebé iha Timor, no mós iha rai-klaran, ne'ebé oras ne'e akompaña hela programa Oras Ida. Ita-nia sorumutu ba dala ida-ne'e, ita sei ko'alia espesifikamente kona-ba Arkidioseze Dili nian. Ne'ebé iha tinan ida-ne'e selebra ninia tinan ba dala 80. Nune'e iha ona estúdiu konvidadu ne'ebé prezente iha ne'e, Padre Domingos Soares. Padre Maubere, benvindu ba estúdiu GMN. Bom dia. Hanesan ita dehan daudaun, ita-nia arkidioseze iha tinan ida-ne'e ne'e selebra tinan 80. Ne'e duni selebrasaun ida-ne'e ninia signifikadu tuir amu nian, amu hanesan amu sira ne'ebé maka kleur iha arkidioseze ida-ne'e, iha tempu ida agora, amu nia hanoin, amu nia komprensaun kona-ba selebrasaun tinan 80 ne'e, anu moris nu'udar arkidioseze oinsá? Di'ak, bondia ba telespetadór sira, ho mós ba rona-na'in husi rádiu ninian. Importante tebes ita reflete tanba bainhira maka ita-nia rain ou ita-nia dioseze simu grasas barak, ita komemora buat sira-ne'e para atu bele haklean tan. Ita bele mós rekoñese maluk sira ne'ebé maka uluk lori hela fini fiar ninian mai karik ita-nia rain ida-ne'e. Halo tinan, ita-nia dioseze halo tinan 80, 1940 to'o agora 2020, i nu'udar arkidioseze agora hetan tan ona, sa'e tan nivel ona ba arkidioseze. Importante ita hanoin atu oinsá ita bele aproveita no haklean ita-nia moris nu'udar ema sarani. Hodi mós ita atu bele hato'o ita-nia gratidaun, agradese ba misionáriu sira. Ita oras ne'e ita ho fasilidades barak, transporte, meius de komunikasaun barak, maibé iha tinan 80 liubá, bainhira ita-nia primeiru bispu, Dom Jaime Garcia Goulart, hahú dioseze ne'e ho difikuldades barbarak. Maibé molok atu tama ba ita-nia dioseze mós misionáriu sira maka iha tinan hirak nia laran prepara hodi servisu haklaken, hanoin ba sira ne'ebé primeirus misionárius dominikanus sira, ne'ebé 1500 e tal sira mai, la iha kondisaun ida, mai ho sakrifísiu, la'o fulan hira nia laran, iha tasi laran, mai to'o iha ne'e, to'o iha ne'e mai uma la iha, fatin la iha. No entantu, sira tanba zelu apostóliku, i tanba sira mós hanesan liuliu sira husi Portugal ninian, ne'ebé mak iha sira-nia raan ne'e dehan katak lori haklaken Maromak ba mundu, espada ho krús, nasaun ho fiar. Entaun maka ita oras ne'e ita bele hetan ona ita grasa ida ne'ebé ita bele hahi'i Maromak, tanba ita Timor hetan ona dioseze tolu, bispu na'in lima. I moris tan hanesan, ne'e hanesan grasa ne'ebé tenke agradese, ita tenke hanoin fó ita-nia omenajen ba misionáriu sira, la'ós de'it padres, madres, maibé katekista sira ne'ebé kolabora ikus fali ho misionáriu sira-ne'e hodi halo fiar ne'e to'o oras ne'e. Ohin amu temi elementu importante tebes husi be igreja nia moris ne'e, amu dehan katak ita selebra ne'e atu haklean, maibé mós atu valoriza, ka atu dignifika misionáriu hirak ne'e. Se ita haree kreda Arkidioseze Dili mak ita selebra, maibé mós kuandu ita selebra Arkidioseze Dili, ita bele dehan katak ita selebra kreda Timor, tanba nia maka hanesan kreda nia inan. Iha etapa sira moris kreda nian, espesifikamente moris kreda Timor ne'e, ita dehan katak hahú ho períodu ida be misionasaun nian, ohin amu temi misionáriu sira-ne'e. Ida-ne'e hahú iha sékulu, ohin amu dehan sékulu 16. Neen. Neen sá mai. Hahú ho misionáriu koñesidu Timor nia naran Padre António Taveira, ou Taveiro, konforme, ha'u la hatene nia fransiskanu ka dominikanu, ida-idak dada ninian, maibé altura be nia la'o ne'e mós fransiskanu sira seidauk mosu ne'ebé, ita labele diskute, maski iha lista iha ka lae, maibé hanesan misionáriu sira uluk ne'e dominikanu sira. Portantu, padre dominikanu sira, iha 1561, hanesan ne'e mak nia tama, mai tama to'o iha Timor ne'e. Portantu, padre dominikanu sira papél importante iha misionasaun Timor nian iha, Sin, importante, iha dominikanu sira ne'e duni ami barak mak naran Domingos ne'e, ami mai husi dominikanu. Dominikanu sira maka promove São Domingos, i entaun maka iha Timor ne'e hetan ema barak ho naran Domingos, Domingas ne'e. Iha istória haktuir dehan katak iha sékulu 16, 1556 sira-ne'e maka hetan katak Padre Taveiro sarani ema 5000 resin iha Timor, konforme istória ne'ebé haktuir, i depois hetan mai to'o ona 1500, maibé istória, com certeza, ha'u hanesan ohin amu dehan i mós, ha'u iha 1540 e tal sira-ne'e, kuandu misionáriu sira mai tama iha Oekusi, tama hahú husi Mena. Ne'ebé ita haree, se ba iha eskritores barak mak ko'alia kona-ba Padre António Taveiro sarani ema 5000 ne'e, maibé sira ikus fali mai tuir liu tiha tinan 60 hanesan ne'e, sira la hetan hanesan ema ne'ebé mak ko'alia kona-ba igreja, ladún hetan. Keta tanba Por ser tanba nia mesak ka nia grupu ki'ikoan, por ser. Keta nia sarani ho mós iha Flores karik, mas iha Timor, sira tuir fali mai ne'e ladún hetan vestíjius ne'e. Bele mós tanba dehan katak Timor no sentidu illa, illa, bele, bele akontese. Ne'ebé hanesan konsidera nia primeiru misionáriu Timor nian. Maibé hahú hanesan istória bele hakerek hatene ona ne'e mak hahú husi misionáriu sira ne'ebé mai hatama husi Mena, ne'e maka Frei Belchior, sira-ne'e, Frei Belchior da Luz, 1697, 597. 1590, tinan 74 liu tiha, depois sira ba hela iha Lifau, depois Lifau ikus mai bispu sira husi Malaka, mai mós hela iha Lifau. Ne'ebé Ida termu ida amu temi bispu Malaka, so ina amu dehan dadaun. Sira mai sarani tiha liurai feto Mena ho ninia oan sira, depois tanba liurai sira iha Lifau nian konvida sira. Sira mós hakarak, depois, mós hakarak sarani. Ne'ebé sira ba, ne'ebé sira ba Lifau, sira ba Lifau, hodi hela iha Lifau. I sira ba Lifau i hodi hela iha Lifau no sarani, com certeza, hahú ne'ebá mak hahú ona misionasaun. Misionasaun, sira komesa avansa sistemátika ona, Timor nian. Mas avansa ona ba iha parte be Amaravi ninian, husi padre ida mós tama tan fali husi Batu Putih, husi fali be Costa Sul ninian. Depois komesa ona sira tama iha área ida-ne'ebá, hodi evanjeliza área ida-ne'ebá ne'e. Iha duni 1600 ba to'o 1600, 700 ne'e maka, 1641 hanesan amu dehan dadaun, ba to'o 1700 ne'e maka hahú ona dominikanu sira monta iha sistema evanjelizasaun, sistema sistemátika, evanjelizasaun sistemátika, hodi monta padre misionáriu dominikanu sira ba iha reinus, reinus sira ne'ebé maka sira-ne'e komesa ona hanesan hahú ona sira-nia sistema uluk ne'e maka ba ne'e buka uluk liurai sira, buka liurai sira-nia família, konverte uluk sira, depois loke eskola, hatama liurai sira-nia oan, ba tama eskola, ida-ne'e mak sira-nia sistema. Portantu, kontaktu uluk ho autoridade tradisionál, ho autoridade lokál sira. Interesante mós istória ida ohin amu dehan. Bispadu Malaka, maibé hela iha Lifau, ida-ne'e. Ne'e tanba be komesa ona holandezes sira, holandezes sira protestante. I sira nu'udar protestante, sira mós mai, sira iha fahe área, maibé sira protestante la rona ba, tanba autoridade altura ne'e mak ba Roma. Maibé sira mai, sira la interese be kontratu sira ne'ebé mak ko'alia kona-ba fahe área ninian, ne'ebé sira hadau tiha Malaka, Depois sira mai tenta hala'o, tenta i konsege hadau tan Solor, ne'ebé sira sai husi Malaka ba hela iha illa Solor, ne'ebé mak hanesan baze ba dominikanu sira para atu halo evanjelizasaun iha área sira-ne'e nian. I depois maka ikus mai, mai to'o mós iha Kupang. Entaun Kupang, Frei António de São Jacinto, altura ne'e iha ne'ebá, sira komesa halo mós defeza, maibé la konsege. Entaun sira holandés sira avansa, avansa nafatin mai. Mas tanba razaun ida holandés sira sobu ona Malaka, sobu ona Solor no sira seluk ne'e maka misionáriu sira hahú mai, tanba ne'e mós maka bispu Malaka maibé deside hela iha Sin, sin, Lifau. Mai hela, mas ho bispu Malaka ho rezidénsia iha Lifau. Sira-nia rezidénsia iha Lifau. Maibé tantu sira mai hela iha ne'ebá, hodi to'o ikus mai akontese espulsaun sira-nian ne'e. Ne'ebé, hanesan forsa ida ne'ebé maka trava be evanjelizasaun Timor nian ne'ebé hahú husi Lifau ne'e, maka holandés sira. Ne'ebé holandés sira monu to'o ikus mai, Portugal ho Olanda halo tiha akordu ida para parte orientál ne'e husi, agora, husi parte be Suai ninian mai Maliana, portantu sira fó parte ida-ne'e ba Portugal, i parte seluk, menus de'it enklave Oekusi ne'e mak fika hela ba Portugal, parte seluk fó hotu ba holandés, tanba holandés domina tiha ona Indonézia tomak. Mas ne'e la'ós inísiu, ne'e mai ona iha, ne'e la'ós iha inísiu kedas kuandu sira hadau Malaka no sira seluk, ne'e mai ona iha inísiu sékulu 20 nian, 1900 sá mai mak sira hadau. La'ós, ne'e iha kedas ona tratadu ne'e iha 1661. 1661. Ne'ebé. Entaun, portantu, iha inísiu duni kuandu sira hadau fatin sira. Ne'e sira holandés sira domina tiha ona iha Índia, Indonézia, i depois mak sira avansa hakarak hola mós illa Timor ninian, mas Portugal iha tiha ne'e ona, Frei António São Jacinto bá atu defende, atu hakarak dehan para illa ne'e ami-nian ona, maibé ikus mai forsa la to'o, i sira hodi invade, hodi hadau tan parte osidentál Timor ninian, hela de'it ho Oekusi ba ita. Iha istória haktuir dehan katak Frei António São Jacinto ne'e frei ida ne'ebé servisu maka'as ba kreda Timor, ida ne'ebé maka dehan iha ninia katekeze ka apostoladu ne'e haburas tebes kreda Timor nian. Apezar de nia iha Kupang, maibé depois nia avansa mai to'o agora Silavan, depois ba Falmena no Lifau. Ne'ebé nia hanesan altura ikus mai nia sai komisáriu. Komisáriu ba área, portantu, Timor ninian, ho ligasaun ho governu portugés. Depois nia mós hanesan nia mak hakarak atu, nia bá tiha Kupang hodi hakarak tahan Kupang, hodi pertense nafatin ba área Igreja Katólika ninian, ho mós bandeira portugeza. Ne'ebé sira bá halo tiha forte dehan ne'ebá, muralla dehan ne'ebá, sira hasai tiha bandeira, mas ikus mai hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, sira la tahan hodi komesa hakiduk, to'o ikus mai, ne'e mak misionárius balu, altura ne'ebá, tanba persegisaun husi holandeses ninian, sira espalla tiha mai iha parte orientál Timor ninian, hodi bá misa bá mai balu maka sai mártires iha Timor ne'e. Sin. Amu, maibé antes holandés sira hadau, mas prezensa misionáriu sira iha tiha ona hanesan. Sin, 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 prezensa misionáriu sira iha tiha ona. Ohin amu temi mós kona-ba martíriu. Katak hahú ida depois kuandu holandés sira hadau ona, Portugal sira tama tiha iha akordu. Ne'e mós iha époka ne'e nian mak komesa ona martiriolojia iha Timor nian. Haktuir dehan katak iha Timor martíriu primeiru akontese iha Lifau, ne'ebé mak sai hanesan sentru ba. Sin, sin, sin. Portantu, iha altura ida maka frei ida nia Duarte Travasso. Nia komesa ona ba hanesan kondena, tanba sira estranha tiha ona, maibé ikus mai sira halo tuir nafatin jentiu nian. Entaun nia kondena, i inkluzive nia kondena ritus balu ne'ebé maka halo hanesan jentiu ninian. Entaun sira husi ne'ebá hirus, i dala ruma, i kazu ida-ne'e mós iha ligasaun hotu ho kazamentu ne'e. Tanba dehan momentu ne'e liurai Lifau nia mate, i liurai ne'e sarani tiha ona. I sira ema lokál sira hakarak atu hakoi ho ritu jentiu nian, maibé Padre Travasso ho sira ne'ebé sarani tiha ona la aseita. No depois sira halo ba impede, mak depois mak sira asaltu hodi oho nia. Oho nia. Entaun tiha mak hanesan martíriu primeiru. Sin, mártir, sira-ne'e hanesan mártir para defende evanjellu, defende kristianizmu, sira fó sira-nia an tomak ba igreja, ba povu, ba sarani sira. Depois kona-ba martíriu ne'e, hahú husi nia iha ne'ebá, maibé depois avansa mai ne'e ita rona, istória ita rona dehan katak iha padre barak, misionáriu sira-ne'e barak mak mate iha territóriu sira Timor nian ne'e. Sin. Hanesan iha Tulia, iha Ermera, iha ba to'o parte lorosa'e ne'ebá balu tan karik. Ha'u hanoin altura ne'e tanba holandés sira avansa, i sira mós, hanesan sira mós ba la'o de'it ona tama Timor laran, la iha ona hanesan koordenasaun, maibé sira avansa para ba buka sarani sira. Primeiru ne'e maka hanesan notísia ne'e maka iha Luka. Luka ne'e altura ida be hanesan sira sei iha ligasaun ba malu, maka ida mai hela iha Luka ne'e. I depois ba ikus mai loke misaun iha Viqueque ninian, misaun Atulia, misaun Belacluta, to'o ikus mai hodi misaun sira-ne'e, hanesan loke igreja iha ne'ebá ona. Iha Luka maka hanesan amu ko'alia tanba loos duni, katak misaun além de iha Lifau, depois ba to'o Luka. Iha Luka ne'e maka Dom Manuel do Espírito Santo, antes nu'udar padre nia ba iha ne'ebá. Sin. Depois kuandu eleitu nu'udar bispu Malaka ne'e, nia fila ba hela iha Lifau fila fali. Lifau. Nu'udar bispu Malaka. Mós, tuir mós dehan katak Padre Manuel do Espírito Santo, ke depois nu'udar bispu ne'e, iha Luka nia iha pastorál ne'ebé até to'o harii igreja no buat sira seluk tan iha Luka. Portantu, ninia rastus ne'e hanesan mós ba buka tuir nia rastus, sira ko'alia de'it katak bispu ida mak hakoi iha Luka. Maibé hanesan igreja sira-ne'e hanesan rastus ita sira ladún, maibé la iha serteza. Dadus serteza tanba husi dokumentu sira mós la hakerek kona-ba, hatene de'it katak ba hela iha ne'ebá. Ya, maibé la komprova. La komprova didi'ak, tenke presiza fali investigasaun ne'ebé kle'an. Investigasaun ne'ebé di'ak, ya. Jadi, de liña jerál ita dehan katak iha mós misionáriu sira ne'ebé fó sira-nia an. Fó sira-nia an, fó sira-nia brani, para atu bele lori Maromak nia liafuan, ba hetan mós difikuldades, além difikuldades, balu mós hetan mártir. Ne'ebé ba ita hanesan, ita tama ona iha tinan 80, maibé ita seidauk hetan ita-nia santus kanonizadus ruma iha Timor. Ne'e katak amu dehan, ita tama tinan 80, maibé ita seidauk hetan ita-nia santus kanonizadus iha Timor, maibé de faktu ita iha santus sira barak ne'ebé maka presiza ba oin ne'e karik igreja iha hanoin atu prosesa ba sira-nia beatifikasaun. Ha'u hanoin ita hanesan hanoin ba para atu bele hametin liután ita-nia fiar ho mós ita bele konta ho ita-nia advogadus espirituais iha Maromak nia oin, ita tenke halo buat ruma hodi rekoñese sira, igreja mós tenke deklara katak sira-ne'e sai ne'e. Ha'u hanoin hanesan sira be mai be ba mate, hela mate fatin sira-ne'e ita, ne'e ita-nia mártir sira, ita ne'ebé iha Maromak nia futar oin. Ha'u hanoin iha bispu ida ne'ebé fó an tomak ba ita, hanesan Dom José da Costa Nunes, maibé liuliu ne'e maka Dom Bispu Medeiros ne'e. Nia mai mate iha Timor, ninia ruin hela Motael. Iha kedas Santíssimo. Iha Motael. Ne'ebé uluk hotu-hotu rekoñese Dom António Bispo Medeiros ne'e, i fó ba nia hanoin ho justisa tomak, maka fó be avenida importante liu sidade Dili ne'e ba nia. Avenida Bispo Medeiros. Molok ita ko'alia kona-ba razaun tanba sá mak fó avenida ne'e ba. Depois sei to'o iha ne'ebá, tanba sá mak fó naran avenida ne'e ba Bispo Medeiros. Ita hatene dehan katak períodu ida misionasaun nian ne'e, katak antes sai dioseze. Sin, sin. Períodu misionasaun nian ne'e, ita bele dehan katak to'o iha Bispo Medeiros, Bispo Medeiros ninia tempu. Tempu, bainhira nia primeiru hanesan vizitadór, maibé ikus mai nia mós sai Bispu Makau, i nia nu'udar Bispu Makau, mai halo vizita Timor, i mai hela iha ne'e hodi to'o mate tan de'it iha ne'e. I haktuir dehan katak bispu nu'udar vizitadór, nu'udar Vigáriu Jerál das Missões de Timor nian, i hanesan ohin ha'u dehan katak ne'e ikus, etapa ikus husi misionasaun nian ne'ebé hahú husi Solor mai to'o ita-nia ne'e. Entaun, nia dehan katak mós katak bispu ida ne'ebé servisu maka'as ba progresu sosiedade timorense nian i sosiedade, sidade Dili em espesiál. Sin, sin. Ita monumentus ne'ebé, nia liman fatin, nia liman fatin ne'ebé agora sei ita bele haree, mak Bispu Medeiros ne'e. I tuir ko'alia nia altura nia iha ne'e, nia altura karreta la iha. Maibé nia vizita Timor laran tomak. I depois nia fila fali mai, hanesan mai atu deskansa uitoan, nia rasik mak ke'e be fatin be halo be agora Koléjiu Bispu Medeiros ne'e. Iha Kala nia, sira dehan katak esforsu maka'as ne'ebé nia halo ba dada rai, ke'e rai hamutuk ho traballadór sira mak ikus mai nia mate ho 50 anos de'it ne'e. Nia mate ho 50 anos. 50 anos de'it. Nu'udar. Sin. Momentu, maibé momentu ne'e nu'udar bispu ona. Nia bispu tiha ona. Nia bispu tiha ona. I nia, portantu, além de, Mas la'ós bispu Timor, Macau, bispu Macau. Bispu Macau, maibé nia bainhira nia mai tiha ona tanba nia maka hanesan vizitadór bainhira iha tempu ne'ebé maka husi Roma entrega Macau ba iha, entrega Timor ba Macau, hili kedas nia hanesan vizitadór. Ne'e iha, ida amu dehan daudaun ne'e iha 1700, la'ós 1700, 1874, maka Timor entrega tama ba iha Dioseze Macau nian. Sin, sin. Iha momentu ne'ebá mak haruka mós be, Dom António António Medeiros. Medeiros. Maibé nia mai sei hanesan padre. Mai hanesan padre, nia altura ne'e nia reitór semináriu. Nia reitór semináriu. Depois husu ba, nia vizitadór, depois ikus mai nia sai vigáriu jerál. I tanba ne'e mós kala, tanba nia antes mai tiha ona, sira hala'o tiha ona misaun iha Timor, entaun nia koñese di'ak Timor. Seidauk, nia mai foufoun. Primeira vez mak nia mai iha bainhira, nia mai hanesan vizitadór bainhira entrega husi Vatikanu, entrega Timor ba Macau. Timor ba Macau. Agora, depois, hanesan nia kuandu sai bispu, ne'e katak sai bispu Macau nian, ne'e katak nia koñese di'ak loos. Ne'e nia koñese tiha ona, ne'e dehan ha'u sei sai bispu karik, ha'u-nia vida ha'u sei hala'o iha Timor. Tanba razaun ne'e mak nia hodi mai hala'o. Ne'e dehan ha'u, tanba nia koñese tiha ona, nia mai halo tiha estrutura, altura nia mai ho sira, kolega na'in-ualu tan, hamlulik na'in-ualu, nia mai halo tiha fahe tiha ona, estrutura tiha ona Timor, iha divizaun sira-ne'e. Ikus mai nia dehan nia hatene katak Timor, nia gosta tebetebes Timor. Entaun bainhira ema hili tiha nia bispu, nia bá sai bispu ausiliár iha Índia. Iha Índia. I depois, Mas bispu Macau, bispu. Depois mak hili nia ba bispu Macau, nia dehan ha'u sei hili ha'u ba bispu Macau, ha'u-nia vida sei lori ke tempu barak liu iha Timor. Entaun nia mai kontinua de'it ona buat ne'ebé nia montadu tiha ona, monta tiha ona, ne'e monta tiha ona. Kala iha por volta de 1870 e tal sira-ne'e, 77 karik mak sira. Sin, sin, ne'e mai altura ne'ebé nia mai atu hanesan bispu Macau, maibé to'o de'it mate iha ne'e. To'o mate iha ne'e. Servisu to'o mate iha ne'e. Ne'ebé hanesan ita-nia, ita bele konsidera ema santu ida. Ninia dedikasaun tomak. Dedikasaun tomak. Ohin amu hatete ne'e, entaun tanba ne'e mak be, tanba razaun sira-ne'e hotu, ninia knaar, nia servisu hirak ne'e hotu, mak depois be to'o fó nia an mate Timor, mak depois fó naran. Ema, ho ne'e governu, altura ne'e governu portugés, Medeiros. Governu portugés ho igreja, maka rekoñese nia knaar, hodi tuur hamutuk, hodi foti avenida prinsipál, altura ne'e, prinsipál liu mak ba avenida sentrál ne'e. Pois é, fó naran ba avenida prinsipál ne'e, katak nia kontribuisaun maka'as, nia kontribuisaun maka'as ba sosiedade Timor, i depois nia loke, nia maka loke eskolas, i depois para promosaun feto ninian ne'e, nia lori kedas madres kanusianas sira ke mai kedas 1800 e tal ne'e. 1898, ne'e nia lori madres kanusianas sira tama kedas iha ne'e, para hodi bele fó formasaun ne'ebé maka kle'an ba feto Timor. Além de ida-ne'e, ha'u hakarak ba fali ida, naran ne'ebé fó ba nia. Uluk ne'e, tuir ha'u hatene katak dehan Avenida Bispo Medeiros, ha'u kedas tun ba Tasibun. Tasibun, sai Casa Europeia ne'e sorin ne'e mai to'o, to'o Kintal Ki'ik ne'e. To'o Kintal Ki'ik, dalan ne'e. Mas agora, se não me engano, agora iha mudansa uitoan. Agora muda tiha ona ba Francisco dos Reis Amaral, Francisco Xavier Amaral. Husi Tasibun tun ba ne'e, mai to'o iha rotunda. No entantu, ninia plaka be tau hela ne'ebá sei iha nafatin. Sei iha. Mas agora muda ne'e, husi ne'ebá mai to'o rotunda. Rotunda lae, to'o leten. Husi rotunda ba leten sei Bispo Medeiros nafatin karik? Lae, agora tiha ona tau Francisco Xavier. Husi rotunda agora ida-ne'e maka. Sin, sin. Ha'u hanoin se hanesan ne'e presiza. Ha'u hanoin durante tempu ida-ne'e tenke diskute fila fali. Tanba ita tenke tau buat ida-idak iha nia fatin. Ita bele rekoñese señór Francisco Xavier do Amaral hanesan proklamadór da independência e tal. Maibé se sira uluk ne'e, antes ne'e, ita labele halakon, tau tiha ba kotuk, ne'e hanesan ita halo fali injustisa. Servisu mezmu ba rai no mós halo fali injustisa. Ba povu ida-ne'e. Ne'ebé hanesan halo mós hanesan estátua ida ba Dom Bispo Medeiros, ne'e justisa hotu. Di'ak, Amu, ita fila fali ba sai dioseze. Antes sai dioseze iha 4 de setembro 1940, sai nu'udar dioseze Dili, antes ne'e Timor hola parte ba dioseze de Macau. Amu esplika uitoan oinsá maka, com certeza, dioseze Macau mak prepara para depois sai dioseze. Sin, ita haree katak fini ne'e mai husi dominikanu sira, ita labele nega. Maske ho tun-sa'e ninian halo atu altura pasa ba Macau ne'e tanba espulsaun relijiozu sira. Dominikanu sira husi Portugal, bainhira maka sira tama iha liberais, iha 1834, ne'e, misionáriu sira, sira duni sai hotu ona. Entaun, dominikanu sira. Entaun, hela de'it iha ne'e, indianu na'in-haat, ho mós padre timoroan ida, nia dominikanu, maibé ikus mai nia bele kontinua tanba nia timoroan. Timorense mós dominikanu. Ne'e Padre Gregório Maria Barreto. Ha'u só hatene didi'ak se nia husi Fatuber liu karik. Ha'u sei husu tuir hela, maibé nia husi área Manatuto, balu dehan fali nia ema Oekusi. Nia ema Oekusi tanba uluk hanesan pa iha altura dominikanu sira-ne'e loke tiha ona semináriu ida iha Oekusi, ho semináriu ida iha Manatuto tuir liurai sira-ninia orientasaun. Ne'ebé hanesan servisu mak iha mana, iha Oekusi karik, ne'e mak sira balu dehan nune'e karik, ha'u seidauk hatene didi'ak tanba nia ikus mai pa Padre Gregório ne'e sai kónegu onoráriu Macau nian. Maibé ha'u hanoin nia la bá Macau. Maibé nia kontinua iha Timor. Agora hakoi iha ne'ebé mak ita, ha'u seidauk, ha'u mós seidauk buka hetan notísia ba ida-ne'e. No entantu, padre timorense ne'ebé mak hanesan rezultadu husi semináriu rua be dominikanu sira loke ne'e, ida iha Manatuto, ida iha Oekusi ne'e mak Padre Gregório ne'e. Ne'e rezultadu husi semináriu rua. Semináriu ne'e duni hanesan ita-nia primeiru padre timorense ne'e mak Padre Gregório. Mas Padre Gregório la, nia Maria Barreto ne'e. Nia la'ós be, ita bele dehan katak produtu husi semináriu São José Sarnac, iha Xina lae. Sarnac ne'e Padre Jacob fali ona. Padre Jacob, la'ós Padre Gregório. Padre Gregório ne'e, hanesan nia depois bá estuda ba Portugal ne'ebá, mak ikus mai haruka mai ne'ebá. Mas nia úniku timoroan hamutuk ho indianu na'in. Indianus na'in-haat ka tolu ka haat. Tolu haat hanesan ne'e. Ne'ebé sira mak komesa kontinua kaer, ba altura ne'e traballu misionárius be dominikanu sira-ne'e buras tebetebes tiha ona. Agora, ema na'in-haat de'it labele halo tan buat ida. Pois, dehan iha sarani sira, iha momentu ne'ebá iha ona 6100 e tal, 140 e tal. Mais ou menus barak ona. Sin. Maibé hanesan nia formasaun ne'e ladún maka'as be halai balu fiar daudaun, halai fali ba lulik, ba sira-ne'e, ami lulik balu mós altura ne'e, la'ós ida ikus ba atu pasa ba be Macau ne'e mak sira na'in-haat ne'e. Maibé antes tiha, indianus, padres indianus lubuk ida mós servisu hela iha ne'e, só ke hanesan forsa la to'o para atu bele balu fila fali tiha, tanba husi Estadu haruka, tanba altura ne'e, Espulsaun ne'e mós. Tanba mós espulsaun. La'ós espulsaun, tanba husi governu mós la konkorda, entaun haruka fila. Entaun hela de'it sira na'in-haat, sira na'in-haat ne'e maka pasa fali ba hamutuk ho ba servisu, ikus mai mós sira na'in ida ka rua fila tiha hotu. Entaun tanba de'it hela de'it sira na'in-haat mak hala'o, ita bele dehan ikus husi be dominikanu sira-nian. Dominikanu sira-nian. Ne'e mak hodi depois sira-ne'e be la'ós ona dominikanu. Sira la'ós ona dominikanu. Sira-ne'e be sekulares. Sekulares. Mas tanba ne'e mak hodi i depois pasa fali ba hanesan tama iha, hanesan Roma, dioseze haree problema ne'e, husi Portugal aprezenta ba iha Roma, entaun maka Roma deside pasa ba Makau. Mas kuandu Timor pasa ba Makau, diretamente hahú mós ona prosesu ba atu sai dioseze ka, ou depois de la'o tiha lai tinan balu nia laran? Ai, la'o tinan barak ne'e, 1800 e tal, depois 1940 mak foin sai be dioseze ne'e. Ne'e katak dioseze Makau halo preparasaun. Tinan 50 resin, tinan 50 resin. 50 resin. Mas, se, espesifikamente buat ruma ne'ebé dioseze Makau prepara, com certeza ho lideransa bispu ida nian. Espesifikamente buat ne'ebé mak dioseze Makau ita bele dehan katak prepara para atu Dili ikus mai sai dioseze ne'e, ne'e hala'o de'it katekeza sira, hala'o de'it misaun, doutrina no hirak ne'e ka, ou iha aktus konkretus ne'ebé prepara para Primeiru ne'e mak kedas Dom António Medeiros ne'e. Portantu, Dom António Medeiros, nia preokupasaun ne'e mak ne'e, depois nia mai hala'o, loke eskola, loke igreja. I depois tuir fali mai mós, sira oinsá sira karik konsege halo para misionasaun Timor nian ne'e bele la'o duni ba oin. Maibé hahú maka'as ne'e, hanesan ideia para atu bele sai ne'e maka iha Dom José da Costa. Dom José da Costa Nunes. Portantu, Dom José da Costa Nunes ne'ebé maka nia hanoin dook tiha ona, nia prepara tiha kedas ona, bispu ikus mai sai kardeál, Nia sai kardeál. Sai kardeál. Nia hanoin, Kardeál Oriente. Hanoin. I depois hanesan sira lori be seminarista sira mai husi Açores, tanba sira bispu barak maka açorianos, ou husi norte de Portugal, Dom Bispu Medeiros ne'e husi norte de Portugal, Dom Bispu Medeiros ne'e. Entaun, sira lori seminarista sira mai, ne'e mai, sira ne'e hotu, sira prepara atu mai halo sai misionárius de Timor. Tanba Duni propositadamente prepara duni para para atu bele sai misionárius de Timor, ne'e duni padres lubuk ida, maka ita-nia antigus misionárius ne'e, mai husi Açores, mai husi norte de Portugal, sira-ne'e mak mai. Entaun, inkluzivamente, Dom José da Costa Nunes, ninia sobriñu ida, nia sobriñu ne'e, mós Dom Jaime ne'e, padre, depois padre, nia iha terseiru anu teolojia de'it, nia bolu ba sai nia sekretáriu ona, i depois nia prepara, i bainhira nia ordena tiha padre, nia haruka kedas mai iha Timor, i iha Timor nia bá tuur iha Soibada, hodi iha Soibada nia loke semináriu, Semináriu menór, semináriu menór. Portantu, programa ne'e hotu ona nia hakarak duni para atu Dom Jaime ne'e prepara nia an para sai duni bispu ba Timor. Maibé, fila fali ba ida ohin, katak, será que Dom José da Costa Nunes, ne'ebé iha 1922 sai mai, 1930 sira-ne'e sai mai, prepara ona kondisaun sira hanesan ohin amu dehan ne'e, ita haree katak nia prepara uluk husi evanjelizadór sira. Sin, sin. Katak na'i-lulik sira ne'ebé nia prepara. I nia iha duni vizaun atu ikus mai loron ruma dioseze Timor sai duni. I depois ninia hanoin ida mós maka loke be eskola profesór katekista sira-ne'e. Profesór katekista ne'e importante tebes ba ita-nia dioseze ne'e atu la'o. Ita igreja dioseze ne'e atu buras ne'e tanba eskola profesór katekistas ne'e, ne'ebé hahú iha Soibada molok loke semináriu, i depois nia mai kontinua fali iha Dili eskola profesores katekistas ne'ebé mai funsiona iha Bispo Medeiros ne'e. Ne'ebé ita-nia líderes barak, balu liuhusi semináriu, maibé barak mós liuhusi profesores katekistas. I ita-nia profesores katekistas sira ita bele temi Mestre Atanásio, ninia señora Dona Maria da Glória, sira grupu ida be Osório, sira-ne'e hotu, sira-ne'e sai duni husi hanesan Padre Tavares, Pai Quintão nia pai, Mestre Isaac, sira-ne'e. to'o ikus mai, Padre Domingos Alves nia pai sira-ne'e, sira-ne'e hotu frutu husi profesores katekistas ne'e. Di'ak, ami. I sira-nia altura ne'e, sira hanesan loos be sira hanesan funsionáriu Estadu ninian, maibé sira-ne'e igreja haruka sira bá ne'ebé, bá ne'e, konforme maka dioseze mak hatene. Ne'e duni ó bele, ó tuur iha ne'e, presiza fali ó iha Ermera, haruka ó bá Ermera, família muda mai, muda bá, konforme be bispu hanoin dehan hanesan, tenke koloka profesór katekista ne'e iha be parókia ida-ne'e, ou misaun ida-ne'e, ou bá, kaer ba eskola ida-ne'e, sira depende loos de'it ba iha dioseze. Di'ak, Dom José da Costa Nunes, depois ita hatene mós katak hanesan ohin amu temi mós kona-ba edukasaun nian. I Dom José da Costa Nunes maka ezije mós, istória hateten katak nia maka ezije mós, i nia liafuan koñesidu ida dehan ba governu portugés, dehan katak se imi hakarak ema timoroan sira hadomi Portugal ka hadomi portugés sira, tenke hanorin sira, labele haruka de'it, haruka de'it sira halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, halo ida-ne'ebá, maibé tenke hanorin sira komprende buat ne'ebé sira halo. Ne'e katak Dom José da Costa Nunes mós iha papél importante iha edukasaun ba Timor. Dom José da Costa Nunes nia ikus mai sai patriarka Oriente nian. Ne'ebé kardeál patriarka, ne'ebé importante, nia iha ninia papél boot ida importante iha Vatikanu, nu'udar kardeál. Iha governu portugés mós nia ema governu konsidera maka'as. Tanba ninia hanoin, ninia servisu sira, nia matenek, ne'ebé ninia be buat hotu-hotu ne'ebé nia halo, ninia reparu sira, nia be ninia komentáriu sira, nia hakerek nafatin ba ministru das Colónias. Entre komentáriu sira-ne'e ida mak ohin. Ne'ebé nia buat ne'ebé nia mós hato'o ninia hanoin, i nia hanoin oinsá maka bele buat hotu-hotu la'o. Entaun, Dom José da Costa Nunes nia hanoin sira mak tau hotu iha Dom Jaime Garcia Goulart. Ne'ebé ohin amu dehan ninia sobriñu, ninia sobriñu. Koordena iha ne'ebá. Prepara ne'e buat hotu-hotu, i Dom Jaime Garcia Goulart mós ita-nia ema santu ida. Ne'ebé mós mak servisu maka'as, i sira-nia servisu ne'e ho, ne'e maka agora por ninia be rezultadu ne'e mak ita-nia líderes sira-ne'e. Nicolau Lobato, sira be eis-seminaristas ne'ebé mak agora, Xanana Gusmão, sira-ne'e hotu ne'e mai husi Soibada i mós husi koléjiu sira seluk, ne'ebé maka sira oras ne'e sai ita-nia líder, hodi lori nasaun ida-ne'e ba iha ninia libertasaun, i buka nasaun ida-ne'e ninia di'ak ne'e nafatin, ne'e hotu ninia baze ne'e mai husi amu Dom Jaime, Dom José da Costa Nunes, i Dom António Bispo Medeiros. No misionáriu sira dehan. Sin, sin, sin. Nune'e ami ita bele dehan katak be ita-nia istória Timor ne'e labele haketak husi istória kreda Timor ne'e. Ha'u hanoin se ita haketak, rona balu ko'alia dehan padre sira halo polítika sai tiha ba tinan ne'e, ha'u hanoin ita hanoin la hela ko'alia la loos ona. Ko'alia la loos tanba buat hotu-hotu ita ema ne'e moris ho ita-nia valores umanus. I valores umanus ne'e sé mak mai atu promove valores umanus ne'e? Ne'e igreja. Igreja mak mai halo ita ema sai ema liután, hanesan Papa Paulo VI bá dehan iha Fátima: "Homens, sede homens." Portantu, ita ema sai ema loloos. Entaun, igreja mak halo duni ida-ne'e. Agora, se ita haketak tiha igreja husi polítika, hodi bazeia fó ba César buat ne'ebé César nian, fó ba Maromak buat, hodi haketak loos de'it mundu, ita la haree katak ita iha knaar para atu bele sai polítiku, ita iha knaar atu bele dada lori mundu ne'e fila fali ba Maromak, tanba César ne'e la'ós mundu. César ne'e ema imperadór, ema ukun-na'in. Ne'ebé ita tenke simu igreja, simu igreja ninia harohan, i hanoin sira-ne'e mak hodi halori ita ba defende valores sira-ne'e. Labele dehan katak labele haketak husi istória. Prontu, ohin amu temi líder sira, de maneira jerál, líder sira hotu ne'ebé mai husi frutus edukasaun misionáriu sira-nian. Ita bele dehan faz parte mós iha 80 anos de existência Arkidioseze Dili nian ne'e. Ohin amu hateten kona-ba Dom Jaime Garcia Goulart. Iha 1935, governu portugés hahú ona entrega eskola elementária, eskola elementária hahú ona entrega ba igreja mak kaer. Hahú ona entrega ba igreja mak kaer. I depois de ne'e, tinan ida mós maka Dom Jaime Garcia Goulart haree ba dehan katak iha koléjiu hanesan ohin, Koléjiu Soibada ne'ebé harii, no mós iha koléjiu ne'e rasik iha ema sira ne'ebé mak iha mós don ba na'i-lulik nian, entaun nia propoin ho koñesimentu Dom José da Costa Nunes nian harii pré-semináriu. I pré-semináriu, husi pré-semináriu ne'e mak depois mosu mai líder sira ohin. Sin, sin, sin. Amu hatete dehan dada. Pré-semináriu, depois tama semináriu, tama eskola sekundária, iha ne'ebá nivel eskola sekundária ninian ona. I ne'e igreja maka hahú iha momentu. Sin, igreja maka bá avansa nafatin, i kaer eskola tomak. Tanba misionáriu sira-nia preokupasaun ne'e mak ida-ne'ebé. Sira mai buka fatin, maibé sira harii uluk kapela. Maibé kapela ne'e, ao mesmo tempo, sira uza ba eskola. Entaun, kapela eskola. Ha'u sei toman iha 1960 e tal, iha Remexio, ami bá Remexio, ami sei bá iha kapela eskola ida, ne'ebé nia karteira ne'e hanesan móvel, móvel. Ninia meza ne'e móvel, tau dobradiza. Uza ba eskola iha tempu ida. Bainhira eskola loke, sa'e, hodi trava tiha, depois uza ba hakerek, kuandu hotu atu reza, hatun tiha para ema bele hakne'ak. Ohin dehan hanoin tomak, projetu tomak be Dom José da Costa Nunes nian ba kreda Timor ne'e, ita bele dehan karik hatun hela ba Padre António Madeiros, ne'ebé depois, deskulpa, Dom Jaime Garcia. Jaime Garcia Goulart, ne'ebé depois sai nu'udar bispu, eleitu nu'udar bispu dahuluk, primeiru bispu Timor nian. Arkidioseze Dili nian ka, primeiru bispu bolu dehan katak Timor nian. Sin. Ya, Arkidioseze Dili nian. Wainhira sai dioseze iha 4 de setembro 1940, i depois de tinan ida ka, depois de fulan balu eleitu Monseñór Medeiros sai nu'udar bispu, iha tempu ida oinsá? Jaime Garcia Goulart, deskulpa, sin, Jaime Garcia Goulart sai nu'udar bispu ne'e iha tempu ida oinsá kuandu bele deskreve, amu bele deskreve, iha momentu ne'ebá ne'e sai dioseze iha kondisaun ida oinsá maka ne'e? No papél, ne'e tanba, papél Dom Jaime Garcia Goulart nian iha momentu ne'ebá ne'e. Nia altura ne'e hili sai tiha ona dioseze, hili foti sai tiha ona dioseze em 1940, depois tama funu japonés, Segunda Guerra Mundial. Ne'ebé Segunda Guerra Mundial, nia mós preokupadu oinsá atu bele salva timoroan sira, amu lulik sira hotu. Entaun, nia preokupa hodi halibur be padre sira hotu ba ho madre sira ba hotu iha Costa Sul. Ba iha Costa Sul, depois para hodi komunika ho Austrália, Austrália mai lori padre ho madre sira ba hotu Austrália. Padre Francisco Madeira la konsege to'o, depois mate tiha de'it iha Lacluta. Iha ai-laran. Padre, ita konsidera mós ita-nia mártir ida, mak Padre Abílio Caldas. Bainhira mak amu lulik sira hotu sai ona ró para atu bá ona, nia dehan lae, ha'u timoroan. Ha'u tenke hela ho ha'u-nia sarani sira, ha'u-nia povu sira, ne'ebé nia rejeita bá. Ho mós Amu Carlos Pereira Rocha. Rocha, nia la mós la bá. La hatene difikuldade saida mak nia hetan, ou nia mós hakarak hela, ha'u la hatene. Maibé Padre Abílio, nia mak deside, dehan ha'u labele, ha'u hakarak, ha'u sai padre para ba ha'u-nia povu. Haktuir dehan katak invazaun japoneza sira-ne'e hahú iha 1942, sai mai. Portantu, ne'e sira to'o iha Austrália, maka be amu hili Dom Jaime ba bispu, nia simu ordenasaun iha Sydney, iha, simu ordenasaun. Darwin. Iha Sydney. Simu ordenasaun, nia simu ordenasaun ba bispu, maibé depois fila fali altura desde ke Segunda Guerra Mundial hotu, nia fila mai katedrál, ninia katedrál be nia fatin ne'e maka oras ne'e Palásiu Governu ne'e, japonés sira, tanba torre ne'e aas, entaun ta'uk atu aviaun sira husi Holanda, husi sira seluk, husi Austrália nian mai hodi haree, entaun japonés sira mak baku rahun. Baku rahun tiha be katedrál, bomba rahun tiha katedrál be Dili aas tebetebes, hanesan katedrál be boot liu iha Sudoeste Aziátiku. Sudoeste Aziátiku dehan katedrál mais bonita iha Sudoeste Aziátiku. Bonita, haree figuras, ne'e mós momentu ne'ebá. Agora, dehan katak Dom Jaime Garcia Goulart haree dehan katak tanba japonés sira hamutuk ho Colunas Negras. Komesa oho Padre Abílio Caldas, oho mós Padre Abílio Caldas, na'in-rua, ikus, ikus. Oho uluk na'in-rua iha Ainaro, Padre Pires ho Padre Norberto. Oho uluk sira na'in-rua, i depois tanba dehan Dom Jaime haree ba dehan katak na'i-lulik sira mak ema oho hanesan ne'e, ema bele estraga mós até to'o líder no sira seluk. Entaun nune'e dehan hakiduk ba, Sin, sin, sin. ba hakiduk ba Austrália, nia hakiduk ho na'i-lulik sira lubuk ida. Maibé depois, se ohin amu dehan iha 1945 sira fila fali mai. I haree buat hotu-hotu rahun. Sin, rahun hotu, kuaze buat hotu-hotu ne'e estraga hotu, igreja sira mós barak mak estraga. Loos ka kuandu Dom Jaime kuandu haree buat hotu-hotu rahun, nia hateten dehan katak ita, nia dehan ho tuir ninia lema ne'ebé dehan vincit cum bonum malum, manán, sin, sin, manán. Buat aat ho halo di'ak nafatin. Halo di'ak Halo di'ak nafatin. I dehan katak hahú husi momentu ne'ebá mak nia halibur fila, nia ho padre sira ne'ebé sira fila fali mai ho na'i-lulik no sarani sira iha ne'e ne'e, halibur fila fali ruínas husi ne'e ne'e mak hodi dehan hahú harii fali igreja Balide no tuirmai. Sin, ne'e prosesu be depois muda fali ba. I ha'u hanoin estátua boot ita Na'in-Feto Imaculada Conceição ne'e maka ne'e salva husi be, husi funu, oras ne'e sei iha Balide. Iha Balide nafatin. Maibé ne'e katak fila fali mai Dom Jaime Garcia Goulart servisu maka'as atu. Servisu maka'as, entrega an tomak, bainhira nia sai husi ne'e, em 1965, nia sai mós, sai, tanba nia sente katuas ona, la iha ona forsa, depois mak nia husu atu bispu koadjutór, Dom José Ribeiro, mai hodi substitui nia. Maibé, servisu ha'u sei toman uitoan de'it, maibé nia amu bispu ida ne'ebé maka fó an tomak ba Timor. Tuir mós testemuñu ema sira ne'ebé servisu hamutuk ho nia dehan katak nia montadu hotu iha misaun, loke tan misaun sira iha territóriu ne'e tomak, depois dehan nia bá loke hela, monta hela padre dehan bá, ó halo servisu ba, ho kondisaun saida mak iha, halo servisu, depois dehan nia bá fali fatin ida, loke fali ida. Sin, nia bá fali fatin ida, servisu maka'as, loke fali ida. Dom Jaime. Dom Jaime Garcia Goulart. Servisu. I ne'ebé ita agora, ita ho hanesan konsiderasaun ba nia, hodi loke ita-nia Institutu Teolojia Filozofia, Institutu Dom Jaime Garcia Goulart, ha'u hanoin merese duni atu ita fó naran, fó naran ida-ne'e ba nia. Ohin amu dehan katak depois nia fila ba Portugal, katak nia misaun hotu nia fila ba Portugal iha 1960 hira tiha ona? 65, 67, ka 66, 67. Depois de nia maka troka fali, Dom José Joaquim Ribeiro mai tiha antes, hanesan bispu koadjutór, ho direitu de susesaun. Mai hanesan bispu koadjutór, maibé ho kedas ona direitu de susesaun ba Dom Jaime Garcia Goulart. Garcia Goulart. Ne'e duni, Dom José Joaquim Ribeiro hanesan segundu bispu Timor. Segundu bispu Dili ninian. Dili ke, Dili ninian, ke, sin, sin. Altura ne'ebá Timor ninian, altura ne'ebá Timor ninian. Entaun, Dom José Joaquim Ribeiro, i depois mai, ne'e iha ona amu sira-nia Alentejo. Ne'e husi ona amu, iha ona amu sira-nia tempu ka, ou depois? Altura ne'e ha'u sei primeiru anu semináriu. Ah, primeiru anu semináriu. Sin. Maibé, sei semináriu ne'e katak amu koñese Dom José Joaquim Ribeiro. Sin, Joaquim Ribeiro mós. Nia bispu ida ho karáter no ho servisu oinsá ba kreda Timor? Ha'u, portantu, ha'u sai husi Timor ba Portugal hodi kontinua ha'u-nia formasaun iha 1973. Ne'ebé ami iha de'it semináriu hodi estuda, akompaña uitoan. Maibé nia mós hala'o ninia servisu hanesan bispu, vizita parókia sira. Maibé ita labele la'ós kompara ho bispu sira, mas hanesan ida ne'ebé mak besik liu, ida ne'ebé maka hadomi liu Timor ne'e, maka Dom Jaime Garcia Goulart ne'e. Dom José mós, nia aguenta to'o ikus mai, nia sente katak ninia prezensa, ninia saúde mós la permite, i situasaun mós altura ne'e maka'as tiha ona, entaun nia mós husu atu rezigna. Rezigna. Tama mai iha tempu ne'ebé maka, ya, tempu ne'ebé maka bispu sira timoroan sira ona. Hahú ho Dom Monseñór, Dom Martinho, Monseñór Martinho da Costa Lopes. Martinho. Nia Monseñór ida oinsá? Iha períodu ida difisil, ita bele dehan katak iha momentu ida ne'ebé kreda Timor nian tenke deside atu sai kreda ne'ebé la'o hamutuk ho povu, ka kreda ne'ebé Nonook ou kreda ne'ebé saida. Maibé iha momentu ninian ita bele dehan katak iha pasu ne'ebé nia tenke deside loos. Nu'udar timoroan tan tenke. Sin, ha'u mai fila ami, ha'u Padre Domingos Alves, Padre Mateus mai uluk tiha, mai tama, hanesan tama fali mai ne'e, ami na'in-tolu mak tama uluk, tama mai, depois de 75 nian ne'e. Ha'u-nia kontaktu ho Dom Martinho, haree katak ema ida ne'ebé maka espíritu para defende duni liberdade, justisa. Ne'ebé nia altura nia haruka ha'u bá tuur iha Ossu, ha'u sei diskute uitoan, oinsá maka haruka, la oinsá haruka Padre Domingos Alves, tanba Padre Domingos Alves moris iha Ossu. Ninia parente sira iha Viqueque. Ne'e lae, lae, ó mak bá Ossu. Ne'ebé para mosu depois ikus mai komesa problema sira oioin, iha Operasaun Ki'ikis, tempu ba Indonézia nian halo oinsá, i Dom Martinho la nonook. Nia ko'alia. I hanesan nia ko'alia maka'as, maka'as tebetebes, maka ikus mai Vatikanu, informasaun husi Indonézia ba Vatikanu, Vatikanu hodi hasai tiha nia husi saida ne'e. I ba, bainhira hasai nia husi administradór apostóliku Dioseze Dili nian, ami lulik timoroan sira mós la kontente. La kontente no la simu. Tanba ne'e iha tomada de posse Dom Carlos Filipe ninian, ami hanesan, ami dehan, ami la bá asiste. Ne'ebé ami lulik sira hotu pa, bá de'it Padre Mateus, bá Dom Alberto, tanba nia altura ne'e nia vigáriu jerál, i Padre Monsenhor José António, tanba altura ne'e nia xanselér. Maibé molok Monsenhor Martinho da Costa Lopes sai, nia halo barak ona ba em defesa, ita bele dehan katak sai muda, hetan mudansa por causa de, em defesa de povo Timor, ka ba Timor nia kauza. Mas iha momentu ne'ebá nia mak hanesan ida ne'ebé lidera Kreda Timor. Maibé nai lulik sira hanesan daudaun, hanesan ita-boot sira no mós padre sira ne'ebé antes ne'e iha ne'e tiha ona ne'e, sira mós, i depois servisu maka'as nafatin tiha ona ba esforsu ba sai hanesan kreda ida lutadór hamutuk ho povu, no fó esperansa ba povu nia liberdade, ka oinsá? Ami haree katak Timor, hanesan povu ko, povu hotu-hotu ne'e, kuandu to'o altura ida nia bele sesa an husi povu, nasaun sira ne'ebé maka proteje hela nia. Entaun, iha 74, Portugal fó direitu ba povu Timor atu ukun rasik an. Ne'e direitu ida. I bainhira mak Indonézia tama iha ne'e, dehan ne'e invazaun. Entaun, la konsege. Ha'u mós foufoun mai ne'e hanoin dehan hamutuk ho Indonézia di'ak. Maibé haree ba katak hahalok ho Indonézia nian, la'ós temi ema, maibé hanesan militares sira-nian ladún. Depois, governu sira, hamutuk ho militares sira, halo povu ne'e sente la hakmatek. Entaun, maka igreja tenke apoia, tanba se nia sente la di'ak, nia tenke buka dalan ba, ita tenke ajuda nia hetan dalan para nia bele sente di'ak. Tanba ida-ne'e maka ami, na altura ne'e ami nai lulik sira, hotu-hotu ami haka'as an, ami buka la'o nafatin iha povu nia sorin. Hodi bele fó apoiu ba povu. Tanba bainhira maka ita uzufrui, ita aproveita ba ita-nia an, ita kontente ho ita-nia direitu sira, mak ita bele hahi'i Maromak di'ak liután. Ne'e duni, maski Monsenhor Martinho da Costa Lopes sai, maibé komitmentu kreda nian atu la'o hamutuk ho povu, atu sai nafatin nu'udar roman da esperansa ida ba povu atu to'o iha nia liberdade, ne'e la'o nafatin. Ne'e la'o nafatin. La'o nafatin, i tenke la'o. I tenke la'o. I igreja labele atu sadere ba ida-ne'e ka sadere ba ida-ne'ebá. Maibé sadere ba lia-loos. Se governu ida halo buat ne'ebé la loos, igreja tenke dehan ne'e la loos. Ita labele dehan katak nia autoridade ona, maibé nia halo. Hanesan situasaun atuál, tama iha krize. Igreja labele nonook. Tenke kontinua nafatin. Tenke ko'alia dehan povu terus. Nasaun ida-ne'e tama iha krize ida ne'ebé tinan tolu resin ona la rezolve situasaun. Ida-ne'e ita atu nonook de'it, povu mak hamlaha, povu mak terus. Agora, ita labele ko'alia, sé mak atu ko'alia tan? Ne'e duni reflesaun ida ne'ebé maka iha eventu ida 80 anos ne'e, kreda tenke hanoin mós nafatin kona-ba ida-ne'e. Agora, Depois de, hanesan ohin amu dehan katak kontinua nafatin. Iha istória ida kona-ba Dom Martinho da Costa Lopes ninia istória ida dehan katak ninia sorumutuk ho Karel Xanana Gusmão, ita-boot hatene, amu hatene istória kona-ba ida-ne'e? Sin, ha'u hatene buat hotu-hotu ne'e, agora sai hotu ona, malorik hotu ona. Ha'u hanoin dehan katak nia enkontru ne'e fundamentál mós. Ha'u hanoin Timor ne'e, ita dehan Terra de Santa Maria, Terra de Santa Cruz, ne'e? Ita labele orienta polítika ida ne'ebé mak hadook an husi Igreja Katólika, la hadook an husi Maromak. Ita labele dehan katak ita-nia nasaun ida-ne'e atu sai nasaun komunista. Ne'ebé dehan Maromak la iha. Ita dehan Maromak la iha, ita-nia avó sira mai tidi hela sasán sira, lulik sira, ne'e hatudu Maromak. Agora ita mai nega tiha de'it dehan Maromak la iha de'it ne'e, hodi ita atu hala'o nasaun ida-ne'e la'o dook husi Maromak, ha'u hanoin ne'e la iha sentidu. Entaun ida be amu dehan daudaun ne'e, ita labele, kreda Timor, rai Timor, tenke la'o labele sees husi Maromak la hamutuk, ita haree sai moos iha Dom Carlos ninia tempu, ne'ebé mak bele dehan mós iha amu sira-nia tempu. Ne'ebé luta nafatin atu povu ida-ne'e iha ninia luta mós la'o ho Maromak, i to'o independénsia mós, com certeza, hakarak katak ba oin nafatin ho Maromak. Dom Carlos Filipe Ximenes Belo foufoun ne'e ami hanesan ohin ha'u dehan tiha ona ne'e, ami la konkorda tanba hanesan halo buat ida ne'ebé maka amu Dom Martinho hanesan kastigu. Loos. I ami la hatene, tanba iha Dom Carlos mós molok nia iha Roma ne'ebá, nia iha ligasaun kapás ho Indonézia. Maibé sira la hatene katak Dom Carlos ne'e mós timoroan. I bainhira mak Dom Carlos mai, simu tiha knaar, nia rasik kontakta ho povu ninia laran, povu ninia terus, nia mós hatudu nia an dehan lae, tenke povu ne'e tenke buka nia dalan. Entaun ninia karta ida ne'ebé mak haruka ba iha ONU ne'ebá hodi husu referendu. Igreja la'ós atu dehan katak dudu povu ba ukun rasik an ka, dudu povu ba hamutuk ho nasaun ruma ka, igreja la iha obrigasaun. Igreja forma ema atu ema ne'e halo ninia opsaun. Entaun, amu Bispu Dom Carlos hakerek ba para atu fó husi Nasoins Unidas, orienta, prepara povu ne'e para atu bele ko'alia. Maibé mós kreda hatene dehan katak lia loos mak ida povu tenke moris livre, liberdade totál. Sin, se povu altura ne'ebá mak povu hakarak fila hotu ba Indonézia, igreja tenke ba, la'o ba. Maibé ita iha istória ne'ebé akontese, de facto, ita hatene katak povu tenke ser moris livre, no igreja tenke suporta ba ida liberdade ne'ebé loos, tanba Indonézia nian mai invazaun, com certeza. Ne'ebé bainhira maka Nasoins Unidas mai fó oportunidade ba povu halo referendu i povu hili ukun rasik an, agora hala'o ukun rasik an ne'e. Maibé hala'o ukun rasik an ne'e tuir lei, tuir konstituisaun. Maibé iha tan buat ida ohin amu dehan, tenke ho Maromak nafatin. Tenke ho Maromak. Di'ak, amu. Atu taka, 80 anos depois, ba oin, tuir amu nia hanoin. Depois de ita selebra moris nu'udar Arkidioseze iha 80 anos nia laran, ba oin tenke. Ita selebra tiha ona 60 anos, depois ita foin daudaun selebra mós 500 anos, agora 80 anos ne'e tenke mós, ita tenke halo buat ruma ne'ebé konkretu. Ita bele halo agora hanesan 80 anos, ita bele halo planu ida fali ba 20 anos mai ne'e atu selebra ita-nia sentenáriu. Agora, ba ida-ne'e, primeiru ita tenke respeita, hanesan Papa Francisco dehan, respeita istória. Konsidera ita-nia mártir sira, ita-nia misionáriu sira. Servisu maka'as atu bele oinsá ita hetan duni ita-nia santus sira ne'ebé iha tiha ona Maromak nia oin, ne'ebé tau matan ba ita. Konsidera sira seluk i konsidera São João Paulo II. Ne'ebé mak hanesan eskola sira agora konsidera. Maibé la'ós atu konsidera de'it halo tiha estátua, maibé ita tenke tuir sira-nia ain-fatin. Ne'e duni oinsá iha tinan de 80 to'o 100 ne'e, ita bele halo programa ida para to'o 100 anos ne'e, ita-nia igreja ne'e bele metin liután. Ba ida-ne'e, amu nia hanoin espesifikamente ita tenke halo saida? De forma konkreta. Espesifikamente ne'e maka ha'u hanoin, edukasaun ne'e. Edukasaun ne'ebé mak igreja iha, nia mak pioneira ba edukasaun. Agora igreja ne'ebé agora iha eskolas daudaun ne'e, ita tenke aproveita másimu. Iha ita-nia liman laran. Igrejas katólikas tenke sai igreja modelu ba eskola, igreja estadu ninian. Tanba sá ita loke eskola para ida-ne'e forma ema ne'ebé, sidadaun ne'ebé di'ak, i sidadaun ne'ebé santu. Mas hanesan ohin amu dehan ne'e loos. I ita tenke konsentra iha eskola. Maibé ne'e katak iha eskolas katólikas ne'e ita tenke dezenvolve liután iha ninia rekursu sira, iha ninia kurríkulu karik, no iha ninia buat sira seluk tan ne'ebé tuir amu nia haree konkretamente. Ha'u hanoin ita dala ruma, ita hakru'uk demais ba iha planu be estadu ninian. La fó liberdade para ita bele forma ita-nia estudante sira tuir ita-nia be prinsípiu sira. Entaun, buat ki'ik, buat boot, oh, inspetór, ai, ida-ne'e labele halo, ida-ne'e la ba. Ita la iha liberdade. Maibé se ita loke ita-nia eskola, ita tenke fó buat ne'ebé mak ita hakarak ba estudante sira. Maibé ha'u haree katak ita hui ita-nia eskolas katólikas sira ita la aproveita másimu. Mas ida liberdade amu dehan ne'e, com certeza, ho liberdade em cooperação com Estadu, com certeza. Ida-ne'e mak amu hakarak. Sin, tanba be, ita tenke iha formasaun espesífika. Se ita loke Ho karáter katóliku, ne'e? Karáter katóliku. Se ita loke eskola katólika, tanba ita iha karakterístikas ne'ebé ita hakarak promove. Se ita atu hanesan de'it, entaun Estadu mak iha obrigasaun atu loke eskola, la'ós ita. Loos, ida amu dehan katak mellora, dezenvolve liután, maibé asentua iha karáter katólika nian. Agora, ba ida-ne'e importante ne'e maka Estadu ho igreja tenke servisu hamutuk liután. Ita labele hafuhu malu fali. Labele. Ha'u hanoin pontu fundamentál mak hanesan amu dehan. Estadu ho igreja tenke servisu hamutuk liután iha kooperasaun, liuliu iha edukasaun nian ba timoroan sira-nia di'ak. Amu, hanoin, tanba tempu ita-nia dada lia to'o iha ne'e. Ita hatene dehan katak Kreda Timor, kuandu ita selebra istória Kreda Timor nian, ita selebra arkidioseze nia tinan ba dala 80, iha istória ne'ebé hakerek mai, iha misionáriu barak, iha profesores katekista barak, iha povu sarani sira barak mós mak fó sira-nia an atu kreda ne'e buras nafatin to'o hanesan agora. Ne'ebé mak ita hanoin kona-ba kreda ne'e nia moris, ita hanoin mós kona-ba Timor ninia istória ne'ebé la'o hamutuk ho kreda ne'e. Ba ne'e hodi selebra hamutuk tinan 80 ne'e, ita hamutuk nafatin, la'o hamutuk nafatin nu'udar kreda, nu'udar povu, nu'udar rai ida, rai Timor, atu ita bá oin nafatin moris di'ak liután tuir Maromak nia hakarak, moris di'ak liután nu'udar kreda ne'ebé fó sasin nafatin kona-ba Kristu ninia evanjellu no kona-ba Maromak nia reinu iha Timor. Agradese ba Padre Domingos Soares ninia prezensa iha ne'e. Obrigadu mós ba konvite. Dehan, agradese mós ba telespetadores hotu, ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho Maromak nia tulun. Apelo à unidade do povo de Timor-Leste.